Kole ke u fakatapu, hūfanga atu he fakatapu kuo kamata ʻaki ʻa e haʻofanga fiefia ʻo e efiafi ko eni. Kae fakahā atu e kiʻi fakameʻite ʻoku teu ke fakahoko. Ka kimuʻa ia ʻoku ou fakahoko atu e kiʻi finemotuʻa ko eni ʻoku fai fatongia. Ko e ʻuhiki eni ʻo e faʻētangata ʻa e fefine fahu ʻo e efiafi ko eni, ko Koloamatangi. Pea ʻoku ʻoatu ʻaki ʻa e fakameʻite ko eni ʻa e talamonū ki he ongo tamaiki ʻo e efiafi ko eni, kia ʻEalelei, Fresh Air, Lelei ʻo e Hala Vahaʻakolo, mo Saʻati, pehē kia ʻInoke Faletau. ʻOatu ʻaki homau ʻofa mei he fakahikitanga. Ko Latai mei Fisi, pehē kia Melenaite Tameifuna mei Tonga, ʻAlisi Lolohea mei Tekisisi. ʻOku ʻoatu ʻaki ʻa e tauʻolunga ko eni, fakahoko atu ia ʻe he hahina, ko e taha ia ʻo e siʻisiʻi ia ʻi he fakamehikitanga he efiafi ko eni. Mau ʻofa atu pehē ki he faʻē Melesiu Faletau, ʻa e talamonū kiate koe, ʻInoke kae pehē ʻa ʻEa, tauange ke mo maʻu ha efiafi fiefia mo fonu tāpuaki. ʻOatu ʻaki e kiʻi fiefia ko eni e kiʻi laʻi takapau ʻoku tuku, pehē ki he kiʻi tekiteki ʻo e fefine fakameʻite, ʻoku loto pē fakamehikitanga ke foaki atu ia maʻa e faʻē Fāʻele Faikiaha ʻo Faʻiteliha. Vasilini Faletau. Kātaki DJ, tā mai ʻa e hala ki Pangaimotu. Mālō ʻAna, mālō Hola, mālō Mokau, mālō Swiss. Mālō, mālō Fakaite. ʻIo. Mosaʻaki pea mo ʻInoke Faletau he efiafi ni. Mālō atu, mālō e fakameʻite, mālō muʻa hūfanga he lotu pea mo e ako. Ko e toki mātā eni he matanga e faʻahinga tulāfale fakaʻofoʻofa moʻoni. Hangē ʻoku langaʻi pea moloki pea ʻalu fakatafaʻaki. Mālō, mālō hūfanga he lotu, kae ʻumaʻā e ako he efiafi ni. Palōfesa Doctor ʻOkusi Māhina. Fakafetaʻi, mālō e fakameʻite, toe ta foʻi fasi ʻe ua. ʻIkai, toe, ʻosi eni, ē? Mālō ʻaupito. Ka mālō e fakameʻite he efiafi ni, kole atu ki he kātaki muʻa ʻa e teuteu pea mo e tauʻolunga ko eni. Hili pē ko ia pea hoko mai, ʻoku ʻi ai ʻetau faiva māʻuluʻulu kātoa e ngaahi faiva fakatonga. ʻO teuteu mai ʻi he efiafi ni, ke fai ʻaki e fakameʻite pea mo e fakafiefia ko ia ʻo e ʻaho. Kātaki hili pē ko eni, ʻa e tauʻolunga ko eni, ʻa e fānau pea mo e fanga mokopuna ko ia ʻo Takavaha pea mo Sonitongia Havea, pea mei he ʻapi ko ʻItiopia, pea mei he Hala Tuʻi ʻi Nukuʻalofa he efiafi ni. Mālō muʻa Sonitongia, mālō Sālote, mālō Kalaine. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi e lālanga. Fakafetaʻi Kokaʻanga. Fakafetaʻi Maʻupaʻanga. Fakafetaʻi hoʻomou lava mai he efiafi ni. Tau manatu ki Hala Tuʻi. Tau ʻapi tupuʻanga. Fakafetaʻi. Kātaki ʻo hili pē e faiva ko eni. ʻE hoko mai e faiva ko ia māʻuluʻulu ko e teuteu he efiafi. Mālō Kalaine. Mālō Sonitongia. Mālō. Kole pē ke u hūfanga he ngaahi fakatapu atu pē mei he malaʻe ni. Pea mo e fakahoko atu e kiʻi fakameʻite ʻoku fai ʻi he efiafi ko eni, ko e fakafiefia pē kia ʻEa, pea kia ʻInoke, ʻi he fakafāmili foʻou ko ē kuo fai. Pea ko e fanga makapuna eni ʻo Sonitongia mo Takavaha. Mālō. Tā mai tangataʻeiki, tā mai kia au. Tokanga ki he meʻa ko eni. Mālō. Tā hiki mai, tā mai kia au. Tokanga ki he meʻa, wā, mo meʻa fai ki ai. Ko tā ke ʻoki tokanga ki ai, ngāue pē meʻa kotoa. Pea mahalo ʻa ko eni, ke fakahā e loto fiefia. Talamonū atu kiate kimoua, ko e fāmili foʻou kuo mou fai. Mālō. Mau lele mai mei he hala ko ia, Hala Tuʻi, ʻapi ko ʻItiopia. Fakatauange ki he ʻEiki ke ne fai tāpuekina kimoutolu, kole atu pē kia ʻEa. Kātaki ke meʻa mai ʻo huʻi homau pale. Ke fakahoko atu e fakameʻite ʻi he ʻaho ko eni. Fakafetaʻi. Ko e pōpoaki talamonū ia mei ʻItiopia, mei he fanga kui, ʻAositelēlia, Nuʻusila ni pea pehē ki Tonga. Mālō. Naʻa ʻofa lahi mai kiate kimoua. Mālō Sālote, mālō Kalaine, mālō Sonitongia. Fakafetaʻi. Mālō Tongia. Pea te u lave ʻe au ha tekiteki ke u kiʻi tau fā atu ki ai. Fakafetaʻi, mālō e maʻu paʻanga. Mālō e teu e fakameʻite ʻo e efiafi ni. Fakaʻofoʻofa e siʻi ngaahi fefine, hoko mai pē kiate au. Fakafetaʻi. Mālō Salesi, mālō e fānau, Ilani, mo George. ʻOatu e kole fakamolemole ko e ʻuhinga ki heʻetau polokalama. Fakamolemole ko eni hili pē ko eni, ʻe hoko mai leva e kiʻi fānau ko eni ʻa Sione Kaivaha, pea mo Luseane, pea mo ʻenau kiʻi tauʻolunga ko eni. ʻUhinga ka nau siʻi lava atu ke haʻu ia mei Hostea. Nau lava atu nautolu mo e kātaki siʻi. Sai pē kau tau ngāue, kātaki lahi kau tau ngāue ʻi he pō ni. Fakafetaʻi. Mālō lahi. Holo pē hoʻo meʻa Sione, ka mafana, tumaha. Pea te fānau haki fakameʻite. Mālie, mālie Uita. ʻIo. Mālō Fani, mālō Petelisa. ʻIo. Mālō. Mālie, mālie. Molemole ka hili pē ka hoko mai fakameʻite ko ia. ʻI fānau ʻa Sione, pea mo Luseane Kaimaha. Pea mo Uani, pea mo fānau pea mei ʻAositelēlia. Kae ʻumaʻā foki e siʻi ngaahi kui kotoa pē, pea mei Tonga ʻEiki. Nau mātā mai he ʻaho ni, fakafiefia kuo mou fakahoko. Fakamālō lahi atu kiate kimoutolu he efiafi ni. Naʻe ʻi ai foki e siʻi ngaahi melitaʻanga ʻo e kau tama ko eni. Sione, ʻoku ʻikai ke saiʻia he tauʻolunga ko e ngaahi fasi fakatonga. Kae saiʻia pē hono tānaki e paʻanga ko e tauʻolunga. Pea ko ia ai he efiafi ni ʻoku ne meʻa mai pē pea mei Tonga. Ka ko ia mālō e kokaʻanga, pea mālō muʻa e lālanga. Sālote kae ʻumaʻā Kalaine, pea kia Fetelisa. Mālō tokanga mo kimoutolu kau fefine, Siʻifane, mālō ʻaupito ʻi he efiafi ni. Ko ʻena kimuʻa ki he fakameʻite hoko, mou kātaki muʻa ʻo hoko mai ai pē ʻi he efiafi ni siʻi fānau ko ia ʻa Sione, mou kātaki atu e kiʻi tauʻolunga ko eni, fakamolemole kiʻi taimi atu pē. He ko eni ʻoku meʻa mai homou taki ke hou mai ai pē kiʻi tauʻolunga ko eni ʻi he efiafi ni, ʻoku nau anga ʻaki ʻa e tauʻolunga mālie ʻi he efiafi ni. Tau pasipasi mai muʻa e kiʻi tauʻolunga ko eni ʻi he efiafi ni pea mo e fakamālō lahi. Ko Sione, ʻoua te malanga, fakahoko pē tauʻolunga ka tau hoko atu. Ko e fakamolemole atu kau hūfanga atu he talaʻofa ki he pō ni. ʻI he, ko ia ne ʻosi fakahoko ʻe he MC e efiafi ni. Ko e pō ni, ʻikai ke fai ha lea fuoloa. ʻOku ʻuhinga ʻeku lele mai mo e kiʻi fāmili he pō ni, ke ʻoatu e fakamālō loto houngaʻia ki he lelei mo Sālote kiate koe. ʻE foki mau fakaʻapaʻapa lahi ki he Foliaki, kae ʻumaʻā siʻi kau ngāue kotoa pē. ʻIkai ke sola kiate kimoutolu, ʻoku lele mai mei Tonga, pea mo e kiʻi fāmili, mau fakaʻamu pē ke tuʻu veʻeua hifo homau vaʻe ʻi he fonua ko eni. Ka naʻe taʻeʻoua hoʻomou ʻofa, pea mo e ngāue ʻaufuatō ne mou fai, ko hono ʻuhinga ia ʻoku levenga monūʻia ai siʻi fāmili ko eni ʻi he pō ni, ʻo mau kau ai he maʻalali fiefia ʻo e ʻaho, ʻa e fai e kātoanga mālie ʻo e ʻaho ni. Pea ko ia ʻe mau fakamālō lahi atu kiate koe, pea pehē kia Foliaki mo e kau ngāue kotoa pē, mou meʻa ʻi he sea mo e tēpile ko eni ʻa e ngāue lelei, ʻoku mau fiefia pea mau hakahaka ai, ʻikai ke mau malava fakamatalaʻi e fiefia ʻi homau loto e ngāue ʻoku mou fai maʻamautolu. Mālō. Fakamālō ko e meʻangāue lahi ki he ʻOtua kimoutolu, pea ʻikai ngata ai, ko e ma kiʻi fakakiʻuhi eni ʻe toko fā, ko e toko ua ni ma lele mai mo ia ʻi he pō ni, pea ko ia ʻi he efiafi ko eni ʻikai ke toe hoko atu e talanoa ʻo e pō ni, ka ko e fakaʻapaʻapa mo e fakamālō pē kia Sāteki Momasi, maʻa e faingamālie ke fakahoko ai e kiʻi fānau ni ha kiʻi fakameʻite he pō ni. Pea ʻikai ngata foki ai, ʻikai ke fai e kiʻi tauʻolunga, ʻoku ou fakaʻamu pē ke fakaafeʻi ʻa Sita Mele Finavala, ke na lelei ʻo toʻo atu e kiʻi tekiteki ʻo e kiʻi fānau ko ena, kae tuku ange e faingamālie kia naua ke na fai ha kiʻi tauʻolunga. Kātaki pē Foliaki ʻeku kiʻi mālohi ʻo e konga Haʻamoa, pea ko eni ʻoku kole ange ke ʻai haʻamau kiʻi hiva faka-Haʻamoa ʻi he pō ni. ʻIo pea taha nounou ʻaupito, hangē ko ia kuo lave ki ai e MC he pō ni. Mālō. Ka naʻe ʻilo ia kuo haʻu konga Haʻamoa naʻe ʻikai haʻamou pepa. Mālō Sione, mālō mo e kiʻi fānau he efiafi ni. Mālō pē kiʻi sei kātaki. Ko e lava pē fakameʻite ko eni pea hoko mai leva siʻi kau māʻuluʻulu, mālō e lava mai. ʻIo. Siasi. Siokena, Siva, Siva, Sama, Sama. Where's Effie? Run away. Mālie, fakafetaʻi. ʻIo. Wow. ʻIo. Siva, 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 Kama Sama. ʻAua. ʻIo. Sukeni. Siva ʻEnoka. Tapu e ʻalu e tolu, tolu e ua pē. Mālō, mālō, Luseane. ʻIo, mālō, Jesse. Lau ko fakapale filifili pē. Ko sio mai ko fakapale. ʻIo. Mālie, mālie, Jesse. Ko e siʻi kau ngāue ʻi ʻAuloea, naʻa nau lava mai. ʻO nau taki e meʻa pē mei muʻa hē. ʻIo. They are lawyers from Otara Community Law Centre. They perform to the respect to the Lelei and Enoch Lelei Faletau. Thank you so much, Betty. ʻOku ʻikai ke Siva Foreata, toki tamule pē Tahiti pē. Mālie, mālie. Thank you so much. Colleagues from Otara Law Centre. Let's give a hand. Mālō ʻaupito, thanks for coming. Mālō Jesse. All of your colleagues tonight. Mālō ʻaupito Soane Foliaki. Thank you so much. Mālō Tufutele. Kātaki ai pē kiʻi fānau ko eni mou meʻa mai ai pē. Soloi, ka mai kiʻi fānau ko eni mou kātaki mai. Tau ongoʻi pē tau ʻea mokomoko pē he pō ni ko e ʻuhinga ko e fānau mei he ʻi. Nau lava mai ʻo fai hono fakafiefia. ʻEa Lelei Halavahakolo Faletau, Mosaʻaki kae ʻumaʻā foki ʻa ʻInoke Mosaʻaki ʻi he efiafi ni. Tulou, naʻe fakahoko atu ki fatongia ni. Ko e fanga kiʻi fānau, mou fakamolemole pē kau faiva mei tuʻa. Ka fakahoko ai leva e kiʻi sangasanga ʻa e kiʻi fanga kiʻi tamaiki iiki. Ka nau fekalei atu kinautolu. ʻOku ʻikai ke moʻua ha meʻa ia taʻahine ʻea. Koeʻuhi ko e ngāue. Mālie Keifa. Tōnunga hoʻo fineʻeiki, kae ako kotoa e fanga kiʻi fānau ko eni, pea ʻoku nau loto tō. Pea ʻikai ha meʻa ʻe maʻu ke fakahā atu ʻaki ʻa ʻenau fiefia mo e fakamālō. Kole atu pē ke kātaki hake pē ʻo toʻo atu muʻa e fanga kiʻi laʻi pepa ʻai honau fanga kiʻi ʻulu ke langolango atu ʻi he langa foʻou ʻoku fai. Mālō ʻaupito. Mālō Tufutele, mālō e tokaʻi e kiʻi fānau. Kole atu e faingamālie ko eni ke mou kātaki ʻo teuteu mai e fasi, ʻikai ke tau fuʻu lōloa. Tau kiʻi lave pē ko ʻenau tokolahi ʻa ʻetau kau faiva ʻi he pō ni. ʻIo. Fakahoko tō taha mai pē. Hili pē ko eni pea kole atu ki he siʻi kau faiva ko ia ʻa Tufutele, mou kātaki ʻo meʻa mai. Fakamālō lahi atu ʻaupito, ʻaupito. Ko e ʻuhinga ko e tōmui-haʻaki ʻo ʻetau polokalama ʻo e efiafi ni, fakamālō atu. Kehe pē ke kapa mai mo lave mai ki heʻetau ngāue ʻo e efiafi ni, kamata ki he Faʻē Leʻo. Kole atu ki he kulupu ko eni ʻoku nau lava mai mo kātaki ʻo meʻa mai ʻi he efiafi ni. Mou hoko mai ai leva, mou hoko mai ai leva. Hili pē kulupu ko eni, pea kātaki ʻo hoko mai ai, ē? Tauʻolunga ko ia ʻa Sela Feifi. Mālō, mālō Matiu. Hili pē eni hoko mai e tauʻolunga ko ia ʻa Sela Feifi. Faletau. Pea ʻikai ngata ai pea hoko mai e tauʻolunga ʻa e faʻē huki ko ia ʻa ʻEa. Hili pē tauʻolunga ko ia. Mālie, sio ko e faiva ʻai ko eni. Miniti pē taha, ʻosi. ʻOsi faiva pē ʻenau teuteu ʻanautolu. ʻOsi faiva pē, mālie pē ʻenau teuteu ʻanautolu. Ka toki fakatekiʻi ai pē mo Hakai kuo nau ʻosi toto atu. Miniti pē taha. ʻIkai ke au, ē. Holo pē ʻo meʻa Sēnesi Mafana tuku. Tō atu e kau faiva, ē? Palipali! ʻAua. Te paho ē, te paho ē. ʻAua. Te paho ē. Kuo langa taku manatu ki te motou taulanga. Ko ia. Taulanga ko ē. Tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou kātoa. Ko koutou, mo mātou, ko tātou kātoa ia. ʻAua. Mālie. Tuku pē muʻa ke mau hūfanga atu he talamalu ʻo e fonua pea mo e lotu. Mālō. Kae pehē foki ki he ongo tamaiki ʻoku ʻonaua ʻo e ʻaho. Kae ʻatā muʻa ki he toʻutupu mataʻitofe ʻo Tāpanikale ke mau fai atu ha ngaahi fakameʻite ke fakaholomamata ki heʻetau kātoanga ʻi he ʻaho ko eni. Ko e ʻuluaki, ko e kiʻi māʻuluʻulu. Seuke. Ko e faʻu ko eni, ko e faʻu fakatatau ki he fatongia ʻo e ngaahi faʻē ʻi he ngaahi loto fale ʻo e fāmili. Mālie. Pea ʻoku ʻi ai pē mo e kiʻi tafua ʻe fakahoko atu mo ia. Koeʻuhi ko e manatu melie ki he feituʻu ʻoku motou lele mai mei ai, ko e Funga Vailahi. Koeʻuhi ko e maʻuʻanga moʻui ia ʻi he hauʻaliki ʻo e fonua, ko e ngaahi ko eni ʻo e mataka. Pea ko e faingataʻa, e faingataʻa hono ngaohi ʻo e meʻa ko eni. Heʻikai te u toe fakalōloa, ko e faingataʻa ia ʻoku tau pea mo e ngaahi faʻē ʻi he ngaahi loto fale ʻo e fāmili. Mālie. Kole atu heni ki he nafa, tuku mai leva ka tau hopo ki hala. Ko ia pē, mālō. Nofo pē loto ʻapi, ʻo hopo ki hala. ʻO kātaki fakamolemole. Ko e tafua ko eni, ko e tafua hili niu ia. Ko hono anga ena hono ngaohi ko e niu ʻi he fonua, ē? Pea pehē pē ki Tonga ʻEiki. Mamaʻo lahi mo Haʻapai masani. Fai mai ai ʻo aʻu mai ki Nukuʻalofa. Fakafetaʻi, ʻuhinga pē ko e tokolahi e kau faiva he pō ni. Mālō ʻaupito e meʻa mai, mo e lava mai he efiafi ni. Ka mou siʻi fakaʻauha, mālō ʻaupito, mālō ʻaupito, mālō ʻaupito, mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito. Mālō e lava mai, ʻio sai. Kole atu ki he tauʻolunga hoko, kātaki ʻo lava mai he efiafi ni, koeʻuhi ka tau toki hoko atu ʻi he houa ko eni. Ko ia. Lahi e tauʻolunga, naʻa mo e faiva he pō ni, pea ʻikai ke lava ke tau puke kakai, pea ko e tau ngāue ko ē ʻoku fai ʻi he ʻaho ni. Kole atu ki he tauʻolunga ko ia ʻa Sela Feifi, ke kātaki ʻo meʻa mai ʻi he efiafi ni. Mālō ʻaupito e lava mai. Pea pehē foki ki he tauʻolunga ko eni ʻoku ʻamanaki ke hoko. Hili pē tauʻolunga ko ia ʻa Sela Feifi, Fea Suliana. Hā e tauʻolunga ʻoku hoko. ʻOsi pē ko ia pea hoko mai e faʻē huki ko ia ʻa ʻEaleleu Halavahakolo Faletau ʻi he efiafi ni. ʻUhinga ʻoku fie lava atu e motuʻa ni ʻo ʻai ha kiʻi ipu kofi he McDonald ʻoku lahi. Fakahoko fatongia. Holo pē hoʻo meʻa Sione. Ia māfana. Ko e tauʻolunga eni ʻoku hoko, fakahoko atu ia ʻe he faʻē ko eni ʻa Sela Feifi. Fakafetaʻi, holo pē hoʻo meʻa Sione. Tulou mo e pangai ʻeiki ni. Pea hūfanga he fakatapu kau hao atu pē ʻi he ngaahi muʻaki fakatapu naʻe ʻikai kamata ʻaki e kātoanga ni. Ko e fehuʻi ʻa e finemotuʻa ni ka ko e tuʻunga ʻeku ʻasi ko e taha kiʻi finemotuʻa tauʻolunga. Ko e kiʻi finemotuʻa tauʻolunga, ko ʻene lele mai pē mei he vai ko Niutōua, pea mo e maka mimisi. Sai ke tau ʻilo. Pea ne vaka meili hake ai ki he taulanga ko ʻIfe. Pea mei he vai lahi Niuafoʻou. Pea ne ʻaloʻalo mai ai. Mālie Feifi. Pea fakafetaʻi, ko e taʻahine ʻo e ʻaho, pea pehē kia Suliana, naʻa na kau faki e kiʻi finemotuʻa ko eni, ki he ʻapi ko Pepelusi. Ko u kole atu heni kia ʻEalelei ke kātaki muʻa ka ke meʻa mai ʻo huʻi ange e pale ʻo Sela Feifi. Pea ko e kiʻi tuʻuʻanga ko Feifi ʻoku foaki ia pea maʻa e faʻē, faʻē ko Vaseline Faletau. Pea ko e ʻosi pē ko ia pea kole leva ke tau meʻa lea ke tā mai e fasi ko eni ʻo Feifi. Mālō. Mālō Mele. Ko e finemotuʻa foki ko eni naʻe kau ʻi he kau faiva pē mei muʻa. ʻI he taimi ko ē teʻeki ke tau maha ʻo meili. Ka te mou meaʻi pē Sione, Folohaka kiʻi uike ko eni. Ko e ngaahi taʻanga motuʻa pē mei he. ʻIkai ke ʻilo pe mei fē ia he fē. Ka tā muʻa ki te fakamolemole. Mou fiefia kia Sihova, kakai kotoa pē. Te u hiva ʻaki ʻene ʻofa mo ʻene kelesi. Mālō ʻaupito, mālō ʻaupito. Fakamālō atu. Mālō ʻIlo. Fakamālō atu ʻi he fakameʻite ko eni naʻe toki ʻosi, mālō ʻaupito Sela Faith. Fakamālō atu ki he faʻē, Mele. Mālō ʻaupito mo e kau tulafale. Efiafi ni. Tauhi atu e koloa ko ena ke ʻalu ki fale pō ni. Vau ha kapa kofi ʻa Grandpa. Holo pē muʻa haʻo meʻa Sione, kae hokohoko mai muʻa e kau fakameʻite he pō ni, tau ʻaluʻalu pē ki he ʻaho, ʻoua te tuku. ʻI he pō ni. Fakamālō atu. Holo pē muʻa hoʻo meʻa Tama Pilinisi. Mālō. Pea ke fakamolemole muʻa ʻomi ha ngofua mo ʻOtokava ʻo Lakepa. Ko ē. Ke fakahoko atu ʻa e kiʻi fatongia tuʻa ko eni. Ko homau fatongia naʻe tonu ke ngata pē he tafu. Ka ʻi he mahuʻinga ʻo e ʻaho, tuku pē muʻa ke u kau he pue. Ko e fatongia ʻo e ʻaho ko eni, ko e fatongia ia ʻa e kiʻi finemotuʻa faʻē Huki, mo e fanga faʻē tangata, mo e fanga faʻē ʻa e taʻahine ko Vasilini Faletau, mei he Hala Vimahi, ʻapi ko Olovalu ʻi loto Lakepa. Fakamolemole pē taʻahine ʻea lelei ʻo Hala Vahakolo. ʻOku ke meaʻi pē, ko e kiʻi fāmili masiva, hala ke ʻilo ha meʻa. Ka ko ʻemau lele pē he efiafi ko eni, ke fakakakato homau fatongia. Taʻahine Vasilini, kātaki muʻa. ʻOku ʻi ai e kiʻi laʻiloa kau, mei he vai ko Matanuku, mei he ʻapi ko Tekilele. ʻAtu pē muʻa ia ko ho holoholoʻanga. Pea ke meʻa atu muʻa ʻo hui e tekiteki e taʻahine tauʻolunga, fai ʻaki haʻo talanoa. Pea ka fēfē ʻeku fai fatongia he ʻaho ko eni. Ko e faʻē Huki ena, kiʻi fefine tauʻolunga, pea mo Toekava ʻo Lakepa. ʻAtu ʻo fokotuʻu ha teuli, ke fakakakato ʻaki e fatongia. Leveleva malanga, kau tatau atu. Mālō, mālō Toekava. Fakafetaʻi, mālō e tauʻolunga. He ʻoku ou laveʻi atu hangē ʻoku mou kiʻi helehela. Ka ʻoku ʻikai ke ofi ʻene ambulance kotoa lelei ki Pukekohe. Ka ko ia fakamālō atu siʻi ngaahi faʻē ʻi he efiafi ni, pea mo ʻetau ngāue ko eni ʻoku fai ʻi he ʻaho ni. Kole atu ki he fāmili ko ena mo e fānau ko ia ʻa ʻEa Lelei ʻo Halavahaʻakolo Kuki. Ko ʻetau hingoa ki ai. ʻA e finemotuʻa ko eni, kuo ʻoʻona e ʻaho ni. Neongo kuo ne pekia, ka ʻoku kei manatu ʻofa ʻa e fānau, kae ʻumaʻā e ngaahi makopuna ʻo ʻEa Lelei ʻo e Halavahaʻakolo Kuki. ʻI he faingamālie ko eni, mou toʻo e faingamālie he efiafi ni, ʻe fai ai ʻa hoʻomou tauʻolunga, ʻe manatu ki faʻitoka. Ka hoko pē ʻa ʻEa Lelei Junior, ʻia ʻEa Lelei Lahi, ʻo poto. ʻE poto he anga ʻofa. Ka ko ia he efiafi ni fakamālō atu, Vikilani, kae ʻumaʻā George, kae ʻumaʻā e fānau he efiafi ni. Mālō e ʻofa ki faʻitoka. Hili pē tauʻolunga ko eni, tuku ange leva e faingamālie, faifekau Sione Manufinau. Hoko mai ʻa ʻenau ʻaitemi ko ia ʻo e houa ni. Fakafetaʻi, mālō Kalaine. Siʻi kau vaha mai. Ko e kau hoka tofuaʻa eni ko ē ʻi Tonga ē. Nau lava mai he pō ni. Kole pē muʻa ki he matanga kapau ʻoku ʻi ai haʻamou ivi pea mou pasipasiʻi mai ē. Ko e kapau ʻoku ʻikai ke tau kelesi tuku ai ka tau mātuku. Kole pē hoʻo meʻa Sione. Kole pē muʻa ke u fakatulou atu. Tulou, tulou, tulou. Ke u hūfanga atu ki he ʻuluaki tala fakatapu. Naʻa tau kamataʻaki ʻi he feohi fiefia ʻo e ʻaho ko eni. Holo pē ʻo meʻa. Tama Sipini. Kae tuku mai ha faingamālie ke u fakahoko ʻa e tuʻunga ʻoku ou ʻi heni ai ko eni. Ko e ʻaho ni, ko e ʻaho e kātoanga, ko e ʻaho e fiefia, ko e ʻaho ʻoku fakangalongataʻa. Taʻahine ʻEa ʻi Vahaʻakolo, Faletau mo Saʻaka. Fakafetaʻi kia Sihova. Ko e laumālie. Ka mo ia kotoa pē ʻoku mau maʻu. Ko e ʻuhinga ʻemau lele mai. Koeʻuhi ko e hingoa ko eni, Taʻahine ʻEa. Ko mautolu ko e fānau pē. Ko e fanga mokopuna eni ʻo ʻEa. Ko e hingoa ʻemau faʻē. Ka mau lele mai ko e fānau, ka ko ho fanga mokopuna ē. Fakatulou atu. ʻOku ʻi ai e kiʻi okooko. ʻOku kole pē Taʻahine ʻEa ke ke meʻa mai. Ke kiʻi tola ʻe taha. Mai ia heni. ʻOku tapa mai Taʻahine ko Lata ʻIlikutapu mei ʻAmelika. Pehē ia Kolo ki Hōleva. Kae ʻumaʻā ʻa e fānau kotoa ʻi Nuʻusila ni. Lave ki finemotuʻa ko eni. Kalolaine Takavaha, ʻofa mei Polataʻane, Havea. Mālō. Heʻikai ke u toe fakalōloa. Taʻahine ʻEa, naʻe ʻosi mahino pea ʻilo ko ho tamai. Ko e ʻofaʻanga ia ʻo e faʻē. Pea ko ʻeku faʻē. Kātaki ē, lōloa e malanga. Meʻa mai. Malanga koe. ʻOku ʻi ai e kiʻi louʻakau. ʻOatu pē muʻa ke hoko ko ha. Tuku atu pē ho matafale. Fakafetaʻi. Ua e, ʻofa atu. Kae lālanga, kae kokaʻanga. ʻOle pē ke tā meʻa. Tā mei pē ko ho viva manako. ʻOfa mei te atu. Mālō Kalaine. Mālō Taʻahine ko Hola. Hola Matangi. Mālō. Kei fiti pē. Ko e lele pē ʻoku tuai ka ʻoku sai e tauʻolunga ia. Mālō Sione, hoko atu. ʻOku fakatulou atu, ʻoku ou kole atu ke u hūfanga muʻa ʻi he fakatapu ko ia kuo ʻosi aofaki ʻe he fakahā homau fononga. Moala, hangē ka ʻoku faikehe ʻetau meʻa, ʻOku tukutuku pē kimautolu ke mau muimui, ē? Pea ke toe tuʻu. Pea ke toe tuʻu ko e taʻalunga. Meʻa ki ai te u taʻalunga ʻi ʻaho ni. ʻAi, mālō Sione. Ko u lele mai mei he kāinga Vasilini. Pea ko ʻEa ia ko e tuofefine. Ko e ʻilamutu, ko e ʻofefine ʻo kimautolu. Pea ʻoku mau fiefia ʻi hono fakafiefiaʻi e kāinga hono ʻaho. Pea mo ʻInoke foki. Ka ʻi he ʻaho ni mau haʻu Vasilini, ko e mau ʻofa mai kia koe. Mo e fatongia kuo fai, mālō e tauhi taʻahine lelei mo fakaʻofoʻofa. Pea neongo pē kuo ke muʻa mai koe mo ho kāinga mei Lakepa. Pea mou kaihaʻasi moutolu e ngaahi kakala Lakepa. ʻA e tekilele pea mo e vai ko Matanuku. Ka ʻoku sai pē he koeʻuhi ʻoku ou fiefia pē meʻa heni ʻa Lady Robin. Pea mo Tuʻivakano ko homau kaungāʻapi. Pea ko e meʻa ia ʻoku mau kau hala taha ai ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Ko e tuʻu e hala ia homau vahaʻa pea mau kau hala taha ai pē kimautolu. Pea te mau hūfanga mai ai ʻo haʻu mo e kau hala taha, mo e ʻikai ke ʻi ai hamau tahi, mo e mau ofi ki Niumate, pea ko e meʻa tēpū ko e mau fuʻu vī. Pea ʻoku ou fiefia he ʻaho ni ke mau meʻa, mau lele mai ke fai ha fakameʻite. Pea fai pē ha fakafiefia. Pea ko ia ai ʻoku ʻikai ke u toe malanga, ka te mau fai ha kiʻi fakameʻite ʻe Vasilini. ʻOfa atu. Mālō Sione Manu, Sina. Mau pē. ʻIo. Mālō Sione. Te ke tāmateʻi koe fasi kau mohe au tuʻu he pō ni Mati. Mālō ʻaupito, fakafetaʻi, fakafetaʻi Fakameʻite Sione, mālō e pukepuke mai e fānau, pea mo e kāinga mo e fāmili he efiafi ni. Mālō Liukava, mālō Lili, kimoutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai he efiafi ni. Ko e faingamālie ko eni, this time I'd like to invite our special singer for today. Is the boss of Inoke. Please, Inoke, come and invite or welcome your boss. Otherwise, he didn't give you a pay rise this week. Hurry up. He's gonna pay rise you. Pea te na fai atu e kiʻi hiva. Ke na kiʻi hiva he efiafi ni ke, thank you, Inoke. Just introduce your good boss. Ladies and gentlemen, I'd like to introduce my boss, greatest boss ever, Dr. Joe McDermott. Mālō. He's gonna perform a song by Sole Mio called, That's for Yaki's favorite. Sole Mio. The song is called Songbird. Are you gonna join there, Foliaki? No, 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 it's okay, don't worry. Please welcome. This is just for Inoke there. For you. There will be roses for you. Come on here. The sun Choose a partner. will be shining. Come on here. And I know that when I'm with you, it's all right. Yes, I know it's all right. Thank you, thank you. The songbird Welcome, welcome, welcome. is singing that way. I know the score. 'Cause I love you. Hula, hula, okay. I love you. Never before. The stage is open. Anyone to come and join them. Choose your partner. There will be flowers for you. The sun will be shining, and I know that when I'm near you, it's all right. Mālie Sea. Yes, I know it's all right. And the songbird is singing that way. I know the score. 'Cause I love you, I love you, I love you like never before. So I'd like to dedicate this song to Inoke there. Thank you. And also the best histology laboratory team in the world. Give them a big round of applause. Well, let's see everybody dancing. And the songbird is singing that way. I know the score. 'Cause I love you, I love you, I love you like never before. This is the way Sole Mio finish their songs. For I I love you, I love you, I love you. Like never before. Turn the lights off. Thank you, thank you so much. It's a lovely voice. Okay, now I'd like us to do one song for me because I come from a small island as well. I come from Ireland. And one of the big things that we're doing over in Ireland at the minute, we try to get every nation in the world to get up and dance to an ABBA song. And this time we're gonna do Super Trooper. We wanna see everybody on the floor. Whoa! Well, let's see everybody up dancing. Somewhere in the crowd there's you. Come on, Katie. Come on, guys. Pula, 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 Vinaka. Slow, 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 slow. Mālie, mālie, Lupe. I didn't know talking women were so wild. Come on, let's hear everybody singing. Here we go. Watch me. Thank you so much. Please clear the stage now. ASAP. Clear, clear. Mālō ʻaupito, thank you so much, brother. Lovely song. And don't forget to raise the Bay of Inu, okay? Thank you so much for coming. This time I'd like to invite the colleagues. Bye bye. I'd like to invite the colleagues from the lawyers, good lawyers, from the Ōtara Community Centre South Trustee. So, Brother Jesse and Brother Foliaki, on the way to the stage now, please. Thank you, Jesse. Thank you. So, are you drunk? Oh, sorry. Mālō, mālō, Jesse. Hello. Talofa lava. Talofa lava, Reverend Sateki. Oh. Gives me great pleasure to speak on behalf of the community law centre in Ōtara. Mālō. Thank you to Almighty God on high for this day. We couldn't go home tonight without expressing our gratitude here in Noke, mālō, for inviting us to this wonderful day. Again, thank God for this beautiful day. And it gives me great pleasure also on behalf of His Highness Judge Foliaki and Doctor Emma Foliaki, who was wanting to present some gifts, small gifts, on behalf of Mr. and Mrs. Foliaki and also on behalf of the Community Law Centre. Mālō. Just for the non-Tongan speaking people, Ea is very special to us at the Law Centre. Mālō. She is like a daughter, sister to us at the Law Centre. And even though she didn't want to leave the Law Centre, 'cause we know that her heart is with the Law Centre, it was time for her to leave the nest. And not long after she left the nest, we were so blessed that she was bringing someone else back to the nest with her, and that was Enoke. And we are very grateful that, Ea, your pick, you picked well. Enoke, welcome to the family. God bless you and your good lady in the future ahead. To all the dignitaries and His Highness the Prince and your good lady, thank you for having us here today. And we just have a little item that we'd like to perform and give our gift. But before that, can I hand over the translation to His Highness Mr. Foliaki? Yeah, okay. Mr. Foliaki hasn't anything to... That's the first time I've known he has nothing to say. But Mr. DJ, you have a suitable siva for us so that we can celebrate with our sister, our daughter, and our new son-in-law and brother-in-law. Teki, thank you very much for the opportunity. Welcome, welcome. Fakafetaʻi, fakafetaʻi lava. Mālō. Thank you so much, Jesse, Foliaki, and all your colleagues here tonight, and also the wonderful performance. I love to see Samoa because I got a part in Blood Samoa. Thank you so much for coming. Mālō ʻaupito, mahalo ko e lava ia ʻo ʻetau fakameʻite ʻo e efiafi ni. Naʻa ku feinga pē ke tau hotau vaka ʻi he 10. Ka ko ʻene toe miniti ʻe 24 ki he 10. Pea kuo hola hoku ongo ʻaʻalo e pō ni. Siʻi ʻena kātaki. Tā ko ʻetau fonua pē ʻi he taimi ka na hola kinaua. Ka ko ia e faingamālie ko eni. ʻE ʻoatu ai pē ʻa e tatau tuku ʻetau kātoanga ʻi he pō ni. Fakamālō atu Sione ʻIkamafana Tuita Tuʻaho ʻi hoʻo ʻafeitaulalo. Ka ke afea meʻa mai ʻi he fakaafe, fakafou atu ʻi ho hoa ʻofaʻanga. Ka ke tali lelei, ngalo lelei koeʻuhi ko e kātoanga ʻo e ʻaho ni. Ka ko ia ʻoku ʻi ai e fakafetaʻi mo fakamālō ai ʻi he feituʻu na, naʻa ma lanu hahau Faletau. Mou meʻa mai he efiafi ni, mo e ʻaho ko eni. Fai hono fakalāngilangiʻi, pea ʻoku ongoʻi he kātoanga, ʻoku lāngilangiʻia he ʻaho ni. Ko e ʻuhinga ko hoʻomou meʻa ai he efiafi ko eni. Siʻi e kātaki ʻa Veikune. Hola atu mo ia. Tā ko e fatongia. Ko ia, he? ʻOku feinga maʻu pē foki ʻa Lopini ke ne fakahaofi ʻa Veikune he taimi kotoa pē. ʻOku ʻikai ke u laveʻi pe ko e hā e ʻuhinga. Ka ko ia mālō Lopini, fakafetaʻi. Tā ko e ʻoku kiʻi lava atu pē ʻo fai e fatongia. Mālō ʻaupito. Ko ʻapongipongi, ʻi he taimi 10, kapau ʻoku ʻi ai haʻo faingamālie, fakaʻosi ai ʻetau kātoanga ki Saione, hili ko ia, pea ʻoku ʻi ai e kiʻi fakafietaʻa ʻo e ʻaho, fakaʻilongaʻi ʻaki ʻo e faʻu fāmili foʻou ko eni. Pea ko ia ʻoku fakaafeʻi atu kimoutolu, ʻapongipongi he taimi 10 ki Saione, ʻe fakahoko fatongia ai, hono malangaʻi e folofola, faifekau pea mei Uelingatoni, Sefa Moala Mafi Tuʻinokuafi. ʻI he efiafi ni. ʻApongipongi he taimi 10. Tracy and the colleagues from South Trust, we welcome you once again tomorrow at 10 o'clock for our last service with Ea and Inoke. We welcome you at 10 o'clock, but not Foliaki. Oh, we welcome Foliaki. 10 o'clock tomorrow morning. Welcome you. Thank you so much for coming. And I hope that you're gonna play Christian songs tomorrow at our service. Not Salamio or something like that. Thank you so much, Foliaki, Jesse, and all the colleagues from ʻOtala Loa Center South Trust. Am I right? Or? Thank you so much. Ko ia ko e fatongia ko eni he efiafi ni, Sione ʻIkamafana Tuita Tuʻaho. ʻOku ʻi ai pē ʻa e kiʻi kataʻi kava heni. ʻA e fāmili, hono kotoa he efiafi ni, fakafofongaʻi atu e fakamālō, ʻe meʻa ʻInoke, kae ʻumaʻā ʻa ʻElele Hala Vahaʻakolo, mo Saʻati Faletau. ʻI he efiafi ni, ko e ʻafeitaulalo e feituʻu na, ke ke meʻa mai, ko e ʻuhinga ko e kātoanga ʻa e ʻaho ko eni. Ka ko ia ʻi he efiafi ni, ʻoku ou kole ki hoku hoa ʻofaʻanga, once, ke meʻa atu ē. ʻI fakaʻulu ange vasi ko e meʻa. Mālō ʻaupito. Pea mahalo ko e kakato ia ʻo ʻetau kātoanga he pō ni, fakamālō lahi atu ʻaupito kimoutolu ʻi he houa ni naʻa mou kapa mai ki he ngāue mamafa ʻo e houa ko eni. Tautefito ki he punake, toketele, ʻaho ni pea mo e ngāue lahi. Naʻa mou meʻa pē ki he fai fatongia ʻa e touʻa, ko e ngāue lahi ʻene fai he punake ko eni Tufutele Fīnau. ʻI he efiafi ni lava lelei e ngāue ko ia. ʻAi, fakamālō lahi atu ki he tokotaha kotoa pē, ka tau toki feʻiloaki mo ʻapongipongi ʻi he taimi 10. Ko e ʻuhinga kae tuku ange ha kiʻi faingamālie ki he motuʻa ni ʻe fou atu ʻi Green Lane he McDonald ʻo ʻai kiʻi ipu kofi. Pea don't follow me, just only myself and mom. Ko ia, fakamālō atu, ʻoku ou kole pē ke tau fakaʻosi ʻi he efiafi ni ʻetau kelesi ʻetau polokalama, pea meʻa atu ʻa houʻeiki, Sione, Mafana Toʻaho. Ka tau lele pē mo kitautolu. Mou fai mai ko e meʻa atu pē houʻeiki, miniti pē taha mou kātoa ki tuʻa ka tau kole tau lava atu maʻa mālōlō. Tau fakaʻosi, tau pehē mau kole ʻa hoʻomou ngaahi tāpuaki ʻe ʻOtua Māfimafi, ʻAtonai Sihova. Pea pehē ki ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, Laumālie Māʻoniʻoni, fai homau takaua mo homau tataki. Ko e kole ia ke nofo maʻu hoʻomou ngaahi ʻaloʻofa ʻi he houʻeiki Sione Kamafana Tukuʻaho, ʻAmā Lanuahau Faletau, Silopini ē, ʻAmā Veikune, mo e houʻeiki, ʻAmā matāpule, ʻAmā kakai kotoa pē ʻoku mau ʻi heni. Ka ko e lotu ia ke ʻoua naʻa ngata muʻa he hoʻomou ngaahi tāpuaki, ʻe hokohoko atu pē, kae ʻoua leva kuo foki mai ʻa e ʻAfiona ke maʻu kimautolu. ʻE mau hū mo kole atu ʻa e ngaahi meʻa ni, ʻo fou atu pē he huafa ho ʻAlo, ko Sīsū Kalaisi, ka ko ia homau Fakamoʻui. Everybody say, oh, lovely, lovely. Thank you so much for coming. Mālō ʻaupito. If I end up in Middlemore, please come tomorrow and visit me. With something tasty, eh? Ka mālō ki he DJ, mālō ʻaupito Mati Mateluke. Yes. Pea pehē foki ki he faitā ʻo e efiafi ni, mei ʻaho ni Soane Kalaha. Fakafetaʻi, mou meʻa mai pē ki he ngaahi fuʻu taua ʻene ngāue atu, ē? Pe ko e meʻa puli, kātoa ʻo ke tuʻa fale maʻu kātoa ia he meʻa faitā. Ka ʻoku ʻi ai hamou ngaahi kātoanga, don't hesitate to pay Soane to come and take your kātoanga, anything, eh? Thank you so much, Soane. Just pay half to me and half for you. Mālō ʻaupito, mālō ʻaupito, Sione Tukuʻaho, ʻAmā Lanu, ko meʻa atu ai. I got $10 here, Jesse. Thank you so much. Kole pē ke mou meʻa ki ʻolunga, please stand and farewell our Prince Sione. Thank you. Can we have a photo of all of you?